Alright, sumayong adlaw niyong tanan diya guys. So saan na to ni papakaon ning lechon maminaw sa tastirada diri sa banda. So karon nga adlaw day guys kay magpabunyag ta sa atong bata guys. So naata diri karon sa simbahan kauban ning mga ninong ug ninang sa atong baby Kaijin, no. Naminaw na ta sa pari diri guys. Sumana day mi anig seminar nga dugay pud kayong nahuman. So pagkahuman sa seminar didto na ta sulod sa simbahan ug ila na nang gipangkrusan diya. Timaan nga sila mo ninong ug ninang aning among kamanghuran nga si Kaijin. Kay matud pa sa atong katigulangan guys nga dili gud ta pwedeng ilagawas ng bata basta wala pay bunyag. So it's a very necessary thing to do nga pabunyagan sa gunang bata usa na siya gilaroy-laroy. So daghan-daghan pud may diri guys kay tulo ka buk ning gibunyagan. Ug mapasalamaton day kay ko guys nga nianhi jud ning mga ninong ug ninang diri. So thank you kayo sa mga ninong ug ninang no nga nianhi jud mo simbahan kay mo ni pinaka-importante sa tanan dili tong kasinaw nga lechon. Pero sa mga ninong ug ninang nga wala ka attend tungod sa ilang hectic schedule, okay ra pud na kaayo. Kay nga na maguna guys nga dili gud ta kapugos sa panahon. Pero sa side ni Sir Nestor Merto or aka Boy Katrip nga niani jud siya bisan pa man tuod nga na siya appointment, no. Salamat yo kay Sir Nestor Boy Katrip. Nya syempre unsa pa may atong dugayo na abot na ta diri sa balay ug atoy pakita gamay ang atong mga ginagmay ra pod nga mga handa, no. Natay lechon diri guys. Nya kasinaw na siya dira baling crunchiya. Nya shoutout day sa lechon ani akong pareng Clint Harter Cafino. Syempre amo na po lamang gidungan ang birthday Noah Rodriguez kay kasunod ra mag-adlaw unya pagkadugay. Dili gyud na mawala ang sitap sa banda guys kay mga ninong og ninang ni kuan kay membro man sa banda. So ari na aligre na kay ni pagkahuman na ni guys. So dili ra nato kay natason guys kay basig maintonses pud ta, no. Unya kung naabot ka diri guys, thank you so much for watching. Till next time.